Selamu aleykum. Ez şima rê ewta yew estanik vana. Estanik gilan bi ziwanê Zazakî, bi ziwanê dayê, bi ziwanê bawê, bi ziwanê qeza xo ez vana. Yanî bi ziwanê sûka xo ez vana. Mesela ma kure ra hameya, mesela ma beytarê Dîcle û Firat, yanî Mezopotamya. Cawo ke herra Zazayan a. Çunkî estanik has ve has ê Zazayan a. Ez estanikanê Zazayan vana, yanî mesela jîn. Ha, niha îja çî vanî gerekî fesat nêbî ki yew çî dî ki yew şikayet nêkî. Vanî zemanê verê de, dewa Omînî de yew mêrdim beno zaf zengîn beno. Yanî beytarê Dîcle û Firatî Mezopotamya de. Zaza o, dewa Zaza ya. Ey eno mêrdim zaf zengîn beno, duşmîş beno, vano ya Rebbî, ya Homawo pîl vano, to and çî daw mi, ez and zanaya ya, ez and çî zana, ez qayîl a yewna çî bonder ba. Ez qayîl a bonderê ziwanê heywanan ba zî. Ey dişmîş beno, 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 însanana perseno, qiralêk dormarê jê dî perseno, nû cîranenê xo ra perseno. Ay vanê heyra, vanê mumkun nîyo, vano ancax ve ancax eyro wextê Musa eleyhîsselam o, Resûlê Homay o, o îlim kerdo, o çîyan zano, o şîno enî bido to. Yewna însano ke enî gure bido to çin o ena dinya de. Ey dişmîş beno, çand roj dişmîş beno, vano ez şona. Vano ez şona gere Musa eleyhîsselamî veyna, ez ziwan gerek tira biwaza. Ey eyro ma vacî ma şonî yew ca, ma bi trên şonî, ma bi ereban şonî, tim û fîlan şonî, teyaran rey şonî. Verê ya quwetê heywanan rey şînî ya bi niganê xo şînî. Ey eno rayîrî ser neno heywana istora xo wenîşeno, ha ewta, ha wêra, ha ewta, durax, durax şono, perseno, perseno, perseno. Ma vacî, Musa eleyhîsselam vanî filan ca do, şono wêra. Kê jê kura û perseno, perseno, şono dano ber jê. Musa eleyhîsselam vano xeyr ya meyman ti amey. Vano willa ez ameya hetê to, yew gurê mi to de esto, ez bêra hetê, ameya hetê to. Ey vano bê çiman ser. Vano ti meyman î, meymanê Ellahî, ti çiman ser amey. Eno şono der Musa eleyhîsselam çiqak pêxemberê Homay bû, çiqak resûlê Homay bû, wexto ki yew hîzmet biko, daha misafirî daha xeyr o. Derî hîzmetê keno û vano vaj, vano mirazê to çi yo? Vano ya Resûlê Ellahî, vano wellah mirazê mi, vano ez qayîl a kî bonderê ziwanê heywanan ba. Vano ez tucar a, vano ez zengîn a, vano ez heywanan dana gêna, vano ez kolan dana gêna, vano ez heme çî dana gêna. Ey gelê embazan, eka mi va kole, şima vanî belkî gedê ekayînî nêzanî kole çi yo. Kole, wexto di hebî qiralan pêro daynê bîya, yew qiralî zorê yew qiralî biberdê se, ay mêrdimê jê û eskerê jê û kêsîr girotê, carmêd girotê kole, cenî zî girotê cayîre. Ay hêdî beytarê xo di pazaran di rotê, kamê heywan, bi hewayê heywanî berînenî bînê malê jîn. Înî hurîyet çinê bi, zewcayîş çinê bi, mal girotiş çinê bi, dayîş çinê bi. Yalaniz eger efendî jîn biwayştê se, cayîre û kole pêrê di zewcaynê. Ey wexto ki bizewcaynê zî, rojo ki mesela, efendî jîn biberdê birotê, kole ayrî rotê, cenî ayrî rotê, gedê ayrî rotê. Ha, kole ay, cayîre aya. Ma yenî estanika xo. Ey Musa eleyhîsselam vano, ya vano, ya Reşîd, namê jî zî Reşîd o, vano Reşîd, vano bo mi ra bo. Vano ziwanê heywanan zirar karî ra zavêr o. Vano eno nêbeno. Ey çarneno, nêçarneno, Reşîd vano, îllahî vano, ya Resûlê Ellahî, were ez heta ewta ame ti gere bidî mi. Ey Musa eleyhîsselam vano, babam vano, şo, vano ez ko Homayê xo rê duan bika, ela veyna se beno. Wexto ke yew çî mi dest ku vano ez yena hetê to. Ey Reşîd rayîr ser nano ha ewta ha wêra yeno kê xo, Musa eleyhîsselam zî dismac gêno, û şand beno şono koyê Sînanî. Ey verê pêxemberanê Homay, resûlanê Homay, nebîyanê Homay, wexto ke Homay rê duê bikerdê bîya, dismac girotê şînê koyo berz kura û se, koyê berzî ser o duê kerdê. O zî şon Torî Sînanî ser o duan keno, keno dî ke emrê Allah Cebraîl Emîn ame. Cebraîl Emîn ame va, ya Mûsa, va xeyrê to? Va wellahî, va hal hewalê ma na wo. Ey vano bo mi ra bo. Vano kar zirarî ra zavêr o. Vano eno gure nêbeno, şo ay mêrdimî ra vaj, ay qulê Allahî ra vaj, eno gure nêbeno. Vano mi tira vato, vano qebul nêke. Vano to tira vato, vano e. Ey vano neyse. Vano ti gilana şo tira vaj, wexto ke va tam qebul nêke, biderd. Xo rê se keno wa bo. Kar û zirar jê êrî yo. Ey Mûsa eleyhîsselam rayîrî ser nano yeno kê xo, kê xo ra pey çand rojna pey rayîrî ser nano ma vaj yeno dew, eyaleta Ominî kure perseno, perseno şono a dew. Kê Reşîd Axayî kura şono kê jê. Ti hamey? Vano ez hameya. Ya Resûlellahî, vano ti hamey? Hamey. Kêfê jê yeno ê vera şono, keno meymanê xo. Ey ma Zazay verêna meymanana hez kenî. Gêno meymanê xo ano de bîdayo, hem meyman o hem zî Resûlê Allahî yo. Yanî ara weşê çî çin a. Xizmetê jê keno, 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 xizmetê jê qedîya, ey vano bo mi ra bo. Vano to se ke? Vano bo, bo Reşîd vano. Vano evet, vano mi ra vato, vato şo tira vaj kî zirar karî ra zavêr o. Semedê ki zirar karî ra zavêr o, eno çîyo rind nîyo. Eno vano ney vano. Ti gerek mi ra vacî. Vano hema vano ziwanê kutikî yo, dîkî zî bizan ba bes o. Ey Mûsa eleyhîsselam çareno nêçareno nişno, vano tamam babam. Vano ziwanê kutikî yo, herî, ziwanê kutikî yo dîkî bonder bi vano. Ey ziwano dîkî yo, kutikî dano bide, eno kêfê axa yeno, oho, ziwan, bonderê ziwanê heywanan bîyo, nêzano xeyrî kam der a. Ey rocê Reşîd î non wenî serê sibayî û ey nonê kutikî zî beyn dekenî çala jê, yew nono xiş tede û dîk wêrê ra vazeno yeno dano nonî ro beno. Dano nonî ro beno, kutik sere bi dîkî ser nano, vano dîko, vano ha, vano bo mi ra bo, vano ti keye de niha wenî, kişt wenî, ti mercî wenî, ti heme çî wenî, vano ay no rizqê mi, vano edeke çala mi, vano qarmîş mebe. Eno vano, vano bo, bo kutik, vano ez dîk a, vano ege ez serê sibayî nêveynda, vano roj nêfîneno, nimaj nêbeno, vano ez veyndana, veyndana, vano beno. Ey kutik zor dano dîkî, dîk vano bo mi ra bo. Vano qarmişê mi mebe. Vano siba istora axay mirena. Vano ti zî bor, ez zî bora, vano nêqedêno. Istora axay mirena e. Kamî to ra va? Vano ez to ra vana. Vano ez zana. Ti zanî e. Vano ey herê willa ana nêbi ti ko siba veyn. Vano tamam. Ey veng şono axay. Axa ziwanê jîn zano. Axa serê sibay istora xo gêno beno bazar de roşeno, peranê xo dekeno û istora xo dano yew basravicî. Basravic istor gêno beno keye. Şand beno istor nêweş kona, istor mirena, fînenî teber kutikê basravic ra wenî. Ey serê sibay niha yeno, dîk gilana vecêno teber. Pûnê xo ra vecêno teber, kutik sere bi ser no vano, hero to zûrî senî ke? Vano ez dîk a, vano bo senî wa rayîr şona, vano qarmişê mi meb, vano ez raşt vana, ti raşt vanî e. Kanî la to va istor mirena, vano istor merd, vano istor ma wexto qalî ke, vano eno gure de yew îş esto, vano axay girot berd pazar de. Istora xo rot, yew basravijî girot, vano be basrav de me, vist sulî ser, vano kutikanê jîn we. Ey kutik gilana zor dano dîkî. Dîk vano bo mi ra bo, qarmîş mebe. Vano siba gay axay mireno. Gay jî mireno, e, ti zûrî nêkî. Ya vano mêrdimo dîk, mêrdimo ki raşt şêro vano. Vano ay mêrdim zûrî keno. Ey vano tamam. Ey vano herok sibana nêbî. Ey veng şa axa. Axa serê sibay wardeno, gayê xo gêno beno bazar de roşeno. O yeno, rayîr ra yeno, destê xo dano tonika xo ro vano, wellahî vano eno ziwan esto ya, vano zaf weş o. Vano mi eno ziwan nêzanaynê, vano istora mi zî şînê, o vano gay mi zî şînê. Bo vano berdî rotî mi, perê xo girot dekerdî tonika xo, vano ez şona yewna istor gêna, yewna ga gêna. Ey ma vajî yew qasanij gêno. Qasanij beno ke, şan beno ga nêweş kono, mireno, fîneno sulî ser, kutikê jîn wenî. Kutikê jîn wenî, serê siway beno, niha vecêno teber. Dîk senîk vecêno teber, kutik panêno. Kutik panêno, eno vano bo mi ra bo. Vano qarmişê mi meb, vano wellahî, vano bo ez hêrs ba, ez to sed bagire, vano ez çimanê to vecena. Yaw ti şînî çimanê mi vecî, vano ez qirika to gêna to xeniqnena. Vano qarmişê mi meb. Ey vano kanî to zûrî ke, vano mi zûrî nêke, nêke. Vano kanî ga vecêno teber. Kanî istor vecêne teber. Se bî? Merdî. Sewbîna dewan de merdî. Merdî, e merdî. Vano bo mi ra bo, qarmişê mi, vano siba kolê axay mireno. Kolê jê mireno, e. Yaw kole însan o, mireno, beno dekeno binê erdî, kermê ê wenî. Vano ney, ney ana nîya. Vano e kermê ê wenî. Vano dostê jê yenî, mêrdimê jê yenî, aqreba jê yena. Vanê no virazeno, hazir keno, non vêşî mano bila keno, ma wirdî zî wenî. Ma wirdî zî wenî, e, ey tamam vano. Ey veng şono axay, axa kolê xo gêno beno bazar de roşeno û yeno. Vano wellahî, vano mi kole rot. Ey gelê embaza, kole ma va ya, kole ê herb ra gêreno. Kole benî pazar de însan berdê rot, eyro zî tay ereb ülkesî de estî roşenî. Vano wellahî axa vano, vano wellahî vano, vano eno gure zaf weş o. Bo vano mi istor rot, bo mi ga rot û mi kole zî rot. Perê jî mi, vano siba şina bazar yew kole û rind gêna, vano daha rind o. Ey ara yewna roj şono, dîk gilan vecîno tere serê sibay, kutik sere bi ser nano, eno vano kutik, vano bo rehet vinde. Vano ez nêvindena, vano to eno hîrê rey mi xapênenî, vano to va istor, to va ga, to va kole, enî yew zî nêbi. Ey vano cay kole vecîya teber eyro. Cay istor vecîyay teber, cay ga vecîya teber. Vano demek ez raşt vana. Vano kole rot, ma vaj eyro nihay girot, Metîna girot, vano wêra de merd, vano în no werd. Ana wa o, vano ana wa o. Vano bo mi ra bo kutik, vano qarmişê mi mebe, vano ez to yo qala zaf weş vana. Vano çi yo? Vano enê heftî mand axa mireno. Axa mireno, e axa mireno. Ti çi zanî? Ya vano ke axa nêmerd, aydê mi, vano bo axa mireno, a wêra de yew conge esto, conge bestew gedan cê. Vano gedê jî ay congî sera birnenî, non danî, her kes weno nêqedêno. Kutikî gilan vindarneno, veng şono axay. Ma va ya, her şey de yew xeyr esto. Axa hema serê sibay beno, vano willa enî va istor, istor merd. Va ga, ga merd. Va kole, kole me, va eyro vano kî axa. Vano willa heya şîra Musa eleyhîsselam kura ez gere şîra veyna. Rayîrî ser nano ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra. Şono Musa eleyhîsselam veyneno. Vano, eno vano Reşîd ti amey, vano willa ya Resulallah ez ameya da. Zaf derdê mi esto. Vano derdê to çi yo? Vano derdê mi, vano kutikê mi va kî, kutikê mi ver dîkê mi ser na, va siba istor mirena. Va mi istor be rot, mi perê girotî. Berê şarî ver merd. Vano rojo bînê kutikî sere bi dîkî ser na, va gay jê mireno. Vano mi gay zî be rot, şi berê şarî ver merd. Vano rojo bînê va kole mireno. Va kole zî rot mi şi berê şarî ver me. Va eyro vano axa mireno. Vano ya Resulallah ez bextê to kewta. Vano ti se kenî bik. Vano ancar ez ameya. Eno vano Musa eleyhîsselam vano ya Reşîd, vano ha. Vano mi to ra va kî her şey de yew xeyr esto. Ma to ra va zirarê jî karîya zavêr o. Eger to istora xo nêberdê nêrotê, istora to merdê, kutkan werdê, çaqilan werdê, luyan werdê, belay ver gunanê, vano eno bela namenê berê to ver. Vano gay to zî ana wa bi, gay to bimerdê, vano wexto ke merd kutkan, heywanan werd, vano teseduq û tehfîl bela, vano kewtê emrê to ver, vano emrê to derg bînê, vano ay şinê. Vano tira pey vano kole zî mal bi. Vano o zî eger bimerdê, vano eno bela namenê to ser. Vano no mo virazenî şarî werdê, vano bela to ser tehfîl bela bînê. Vano eyro ti se bikî, vano ne ez ne ti, vano ma se bikî venga. Vano bo Reşîd mi ra bonî. Vano wexto ku cor de bêro birnayîş, war de nîno erînayîş. Wexto ku cor de bêro birnayîş, war de nîno erînayîş. Vano Esla. Ne hedê mi kewto, ne hedê yewî kewto. Rayîrê xwu ser şo kê xwu, emrê Allahî key temam bi ti mirenî. A, ez şîna anawa bika. Ez Rebbê xwu rê dua bika. Ez vaja ya Rebbil Alemîn, ya Homawo pîl. Enî Reşîdî efo bike, gunanê jî efo bike. Ay zî ya qebûl bî, qebûl nêbî. Eger emelê to esto se, ti efo benê. Eger emelê to çinî bû, esla ez çiqa vaja zî nêbeno. Ancax tu û emelê xwu. Rayîrî sen şo. Ey Reşîd, Musa eleyhîsselamî la xatir wazeno yeno keye. Xatir wazeno yeno keye, yeno gedanê xwu veyneno, xatir îna wazeno, veynda dost û aqreba xwu dano, în hemîne ra xatir wazeno û Reşîd şono rehmet. Reşîd şono rehmet, ê benî defin kenî. Ê defin kenî. Ey bo gelê embazan, ma ewta va kî her şey di yo xeyr esto. Estanika ma mir, anlamê ci eno yo. Vano wexto yew malê to bi merd se, yew bela to rê bêro, yew afat to rê bêro, yew çî to rê hame, zaf dişmiş meb. Ma van her şey di yo xeyr esto. Belkî ay malê to yew bela to ser dehf kerdo. Ay bi sedeqe û tehvîl bela yew bela to ser dehf beno. Semedê ay way, wexto ki yew bela, yew afat, yew tofan kî serî ser di hame, kê sebir kenî. Kê gerek sebir bikî. En çîyo zor sebr o. Ti wexto ki to sebir ke, ti şînî bide. Rebbil Alemîn belkî ay to rê daha baş dîyo, yo bela to ser erdo, te sediq û dehfîl bela to ser niha beno. Dêmek kî ana wa, wexto ki yo bela hamek ma ser, ma şikrê xwu kenî, ma Homay xwu xwu vîranî. Înşallah ay di yo xeyr esto. Cay yewna ber esto ma şîrî ver. Yewna ber çin o, ancax ma şûn berê jê ver. Berê kamî ver? Homawo pîl. Ma şûn berê jê ver, Rebbil Alemîn. Xemê jê ma cigirey. Ma ancax gerek şîrî berê jê ver û ma efo biko. Ez estanika mi qede, ez ewta xatir şima ra wazena. Ez vana gelê Zazaya, bi ziwanê xwu qalî kê, gedanê xwu rê ziwanê xwu qalî kê, bi urf û edetê xwu, bi gelenek gîdenegê xwu, bax înan bike. Eger yew mêrdim ziwanê xwu qalî nêko se qedêno. Semedê ay way, eger şima ziwanê xwu bi gedanê xwu rey qalî bikî, gedê şima tebera kay bikî, kaykerdiş bi ziwanî, zazakî rey di kay bikî se, eno ziwanê şima şono. Bo ma feqîrî. Ma qedîyayî. Ma helqo verênî. Anadolu, Mezopotamya, ta Hezretî Adem, Adem eleyhîsselam bigî Zerdoş eleyhîsselam, ta sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Muhammed qeder, Muhammed Mustafa qeder ma estî, ma ewro zî estî. Ma helqo verênî, eyb nîyo, ziwanê ma vinî beno. Ma rê eyb o, ziwanê kê şerefê kê yo. Hadi ez xatir şima ra wazena, ez vana xatir bê şima. Willa şima ki avono bibî se kêfê mi yeno. Ez ko vaja bo Zazayê mi goşdarenî, ez zî ko birî ay ki pî ma, bawkalê ma, maya ma vata, ez zî ko vaja. Ha, namê mi zî Bekir o, Bekir Şimşek, ma beytarê Gêlû Pîranayî. Bütün hay ma Pîranî ser o, feqet ko dewa ma daya eka Gêlî ser. Ez beytarê dew Gêlî yo, Pîranî de dewa Omînî ra. Hadê xatir bê şima, ez xatir şima ra wazena, weş bê, manê weşê bê, tim Zazayîne serkewtiş wazena.